madadh arís, tíre an lá hain, tá an mhaí go ar an pharc coolla tí. Háte bhfuil cuid mhór coinní beaga agus tá héana agus na páistí a gléomh scialta fadar chainní arís mar gheallar seo. Sin rud a dhéanam léam an teach sa méarla mar tan taon aistrachan Gaeilge tar fáil lofa agus dearm na fochlaí os ard an Gaeilge beidir go go míad a chur fáil mar héacs. Dá sam ag daoine ina leithéid. Mar an mharbhánach go seo. Tá siad ag cefid bhfuil madadh ruúin ag a leibheh sílim go bhfuil. Tá madadh ruúa an sa pharc agus tá coppla cainní na aice leis agus nílas ag na cainní go bhfuil se go ddíireach an sin nó go mbeidh chuir is teas na crainn.